Oe, oe! Ciao amisc del Sëul, satelit naturel de noscia tera. Sion chiò nce chësta setemëna, che l'é chëla a ciaval anter l mëis de messel y de aost, che la va dai 26 a pontin de messel al 1 de aost, a rejoner de noscia peconta colassù. Ah, ed é proprio inte nu del vers, rejonon nce del prum di de aost, che vel dir che nce fora per l'istà nosc consëies luneres no vegnerà a mencer. No podeve proprio ve lascer soi zënza saer che chëla colassù la ne consëia de fer te duc i setores che la ne conta semper. I prumes doi dis de chësta setemëna la luna la é do a caler, y belimponti indomënia sarà luna neva. Se vo no aede a di ment del vers chel che ve é contà la doi setemënes passedes, canche on rejonà tel cher fora y fora de chësta fasa, é piajer de vel conter n'autra outa, o perché che no ve recordede, o perché che magari no aede abù ocasion de me scuter. La fasa de luna che é chëla l'é chëla olache i intervenc chirurgiches i van muié ben. Perché? Perché no fescia na vida che per da san y sanch, y l dotor no l stenta a operer. L'é vera che l'é sabeda y domenia y per chest no se operea, però al incontra, canche se va dal dotor di denz, el l roncia despes nce la ite, tolan fora un nerf, metan un pent o fajan zeche de auter che sfrugna y che taa, y va semper ben el fer te la luna che é chëla, perché che l'é l moment più propizie, nce perché che, coche vedede, chest fin de setemëna, y la sabeda l'é na di olache i dotores dai denz i laora, y la luna no la passa fora i segnes che ge fej mel a la bocia y ai denz, che fossa l tor y l muton, perché chest'outa la é tel segn del Cancher, y per chest podede benon ve fer meter man. Un auter aspet che l'é invasif y che nos lunato i considron intervent chirurgich proprio perché che l taa, l'é l lurier de la estetistes, che les met man, magari taan fora un cal o fajan velch auter lurier che on de besegn de comeder te mans y piesc, y inlouta indò van muié ben, perché che l Cancher l'é un segn che no c'entra nia né coi piesc né co la mans. Per chest podassede ve ne prevaler a pontin de chesta sabeda, perché che l'é l ultim di per un trat che va ben, perché che do tacarà con il lunes la luna che cresc y la durarà per, coche saede, 15 dis. La luna che é chëla ancon de sanità l'é chëla che ne deida a moler fora, a destener, a pusser, pusser corp y pusser cervel, y coscita no stajé a ve concentrer massa, se podede, demò sun lurieres che perveit a pontin de ster a scorc. Se demò podede, vardà de jir a ve fer na raida che ve deslee fora el cervel y che ve fai pusser i muscoi zënza fer gran corses y gran fadies de più che chel che l'é che sede bogn abitualmenter. Se aede chëla de jir a fer chiscià che gran giro che no siede usé perché no l'ede mai fat tant lench y tant sfadious, piutost preferì de l fer te moment de la luna che cresc, olache l'energia, l fià y la forza la rede de più dala voscia, de gra nce al didament de la luna. Coche saede, a luna neva se cognes a fer jajun, però vardan l'orarie olache la é te la colm de so moment, che l'é da mesanet e 42, podassane mingolgà boler. Y coche se podessa fer? Se podessa marener y disner, marener dant a pontin de les 12:42, y coscita se siede bogn de magner da mesdì o lontorn siede giusc, no cenede, y la di do, che l'é a pontin in lunes, marenede ma do les 12:42, y coscita se marenede dala 1, podede nce ve la fer ca y suter un bast demò con chesta luna neva. Y te la medema maniera fer nce a pontin chel jajun che ne desentessea bel del vers. Soradesc dijane che enveze la sabeda se podessa se conzeder un goc de più, y dato che la luna però é tel segn di carboidrac, podede ve conzeder un goc de più, ma se volede fer i valenc, coche magari velch outa ve recordede de fer, almancol no magnà massa carboidrac. Se enveze la di de luna neva, che no fajede jajun perché che proprio no ge la fajede, volede almancol no magner chel che più che dut podessa ve fer festidech, lascià a pontin da na pert la proteines, perché che la proteines l'é la propietà nutrizionela tireda ite la di de luna neva. La luna neigra é la luna chechela de la didant, che le sé apontin duta does te la fasa chechela, dal pont de veduda di fac te cësa, la nedeida à neté fora bel delvers, coche se iede dut cant, perché che la maces se n va polito, perché che se pel fer ciapé aria ala cësa, perché che i vieres se netea, y coscita podé delurer zënza peter demez l temp, tan che canche velcòuta se fej te la fasa de luna che cresc, y subito do invezes se vëid che l polver se poja n'autra òuta y la maces le sé subito alò pronte se indone secher, perché che magari pojon na picoleza za o là che la lascia l stamp, y tel momënt de luna che cresc invezes la crea, tel momënt de luna chechela l'é tan che se la creassa na pelicola, per modo de dì, che la fej anavida che l paz no se tache più coscita subito, tan che tel momënt de luna che cresc. En cont de ort y vidor, la luna chechela l'é l momënt bon per meter ju dut chel che cresc sot tera y ënghe per l regoer, o se no per meter sora tera chi capusc o chi cavolfiores o chela salata che à da se ntoroner, perché che ënghe bën che la cresc sora tera y che tan che duta la roba autra che à da crescer sora tera, in teoria jissa miec la luna che cresc, per demò chesta roba che con fer l ciuch y se ntoroner, la luna chechela l'é la miora. On dit che l'é luna neva, y ndomenha l'é luna neva y apert che l jajun, se aede piantes te cësa che à debesënn de ngrandidamënt perché che le sé do che le sgela njonta, o de fora da cësa, podassëde o ge bater via la ponta apede a un auter picol ram san che pel doventer na neva ponta, o se no se aede tan che per ejëmpie la orchidees che à un bachet de fiores sech, podassëde la poder proprio te chest momënt, perché che no la padesc y perché che l'é l momënt mior per la dider a renvegnir magari con un auter nef but. Se dapodò magari aede te vajol o te ort velch saor che podede adurer te cësa da fech, tan che rosmarin o menta, o tan che, no sé, persemol o basilich, saiede che se per ejëmpie i aessa poies, tant che no sede boni de ve ne delibrer con nia de chel che aede proà de naturel o de chimich, podede el poder ënghe inlòuta chest, perché che coscita ge dajarede l met tel momënt mior de dut l mëis luner per proer a renvegnir y se tirer su na costa y veder boni resultac tel temp che à da vegnir, anavida che no cognassede proprio renunzier a adurer completamënter chela pianta che aede tant rencurà, ma che magari perché che o à già pioet soravia massa, o perché che magari aede dat ega ti momënc che no jissa tan bën che le duc i sëgnes de l'alum, perché che i porta i poies, i à pontin ciapà chi picui poies che bën segur i ruina la pianta. Inlòuta, apontin, la luna neva l'é l momënt mior per ge der un bon didamënt luner. Do la luna neva, chi che suzede? La luna la taca a crescer y coscita dai 28 fin al 31 de chest mëis de messel y l 1 de aost, che l'é la ultima dì de chesta setemëna che rejonaron, la luna la cresc. I consëies i se rebalta y coscita sora desc ge volessa magner mingol de manco, no va tan bën fer intervenc chirurgiches, amanco la manco, se proprio no podede fer con de manco, proà a varder de no aer embrocà proprio l dì pior de duc, che vel dir la luna che cresc tel sën che dominea la pert del corp che ve nteressea a voetres. L'é l momënt ulache podede fer duta cantes chela ativitedes che le serv per l ferstont o per l corp, per recuperer energia, per aer alenamënt, per aer forza, per aer bona memoria y bona atenzion. Y ve recorde che per la memoria se stentede a recorder, perché che magari, no sé, ala università aede velch ejam o magari de n'autra sorta aede velch ejam, podassede adurer l'alum de color jal sul emisfer cianch de vosc cervel mesora in dì, se l'é possibol dandele cater dedò marena, perché che se no do la podessa interferir con la calità de vosc sen. Y dapodò la luna che cresc apontin la ve deida proprio a fer chel che ve contà canche ve dijé de pussé te la luna che é chëla, perché la luna che cresc nveze l'é l mumënt miôr per desfruté la energies de nosc corp, per apontin se meter ala proa te ativiteies magari nce sportives che podessa domané noscia particolera forza y energia y resistenza, perché che sion più predisposc a otenir bogn resultac de chësc viers, y dapodò podëssa de fé chi esercizies che fessan avida che i orghegn de vosc corp che magari à besëgn de se tirer su na costa, i fosse bogn de recuperer chel che magari per colpa de na magagna o de na desfrideda i à perdù. La luna che cresc é n cont de magnadiva, on dit che la ne fej tiré rite mingol de più, però di per di podona badé ala proprietà nutrizionela che l corp el tira ite de più. Se assede da fé na cena coi amis y magari volede n menù mingol particoler y l rostì stentede magari a l taer fora o velch daont stentede a no l meter te piat, almancul vardà de chirir fora na dì de chësta setemena che la é te la fasa che cresc, lascian fora l 1 de aost, perché che l'é la sëula dì olache la luna passa fora l sën di grasc. Te ort y vidôr podede meter ju dut chel che cresc sora tera, fora che, coche dit inant, chel che se ntoronea. Podede regoer nce dut chel che cresc sora tera, jan te spezifich chierian fora, se podede, di per di la pert de la pianta domineda da chel sën alò che scontron. Dapodò, se assede chëla nce de regoer piantes da medejina, la luna che cresc la va un muie bën, miec se les durassede subito, perché per les conserver, dato che apontin la luna che cresc l'é chëla che à l tumech mingol de più te l'aria, fossa miec el fé te la luna che é chëla, però se les regoede y ve fajede ju na bona tijana di per di y ve la beede, zënza meter da na pert, la luna che cresc va un muie, un muie bën. Per ejëmpie, podassede chierir ca zeche da frut, perché che velcòuta se pel desfruter nce i fruc a fé ju tijanes, magari perché che les à un bon saor, y i fruc, coche saon, i à nce chi un muie de proprietà terapeutiches, perché i à ite n marudel de vitamines y roba de chëla sort. Podassede chierir ca magari l 28, che l'é l prum dì de luna che cresc, che l'é te n sën del frut. Se nveze durede la rëijes, podassede durer dai 29 ai 31, che la luna passa fora n sën de la rëisc. Y se nveze durede n fior, podassede tor ca i fiores l 1 de aost. Y de segur nce l 2, che no n rejonon chësta setemena, perché che l'é la sabeda y donca la pruma dì de la setemena che vën, però saiede che ogni òuta che la luna passa fora n sën, la gestesc almancul sën per doi dis, se no pa trëi velcòuta, coche l'é per la rëijes dai 29 ai 30 y 31. Apé de chest podon dì nce che oviamënter la luna la passa fora, coche on vedù, duc i segnes desvalives ogni doi o trëi dis. On vedù che i 26 la luna passa fora l sën del Cancher, che la à a che fé col piet, co la pert auta del fià bianch, col stomech y l fià nëiger y la cistifellea. Per chësta rejon, chësta pertes del corp l'é chëles che se volede desenteseer, la sabeda che la luna la é amò do chëla chëla, podede l fé benon. L'é n sën apontin de l'ëga, olache se volede geder ëga ala piantes va muie bën, y olache se volede laver su con ëga y saons, l'é l ultim dì olache podassede aer l dì da mënt de la luna. La domenea la luna la é tel sën del Leon, che l'é chel che à a che fé co la proteines dal pont de veduda de la proprietà nutrizioneles, però col chere, la circolazion del sanch dal pont de veduda de la pertes del corp, co la schena, co la megola de l'os y l diafram, y con la pert soraldut de la croseda tel fil de la schena. Duta chësta pertes del corp, dato che la luna neva apontin la dëida tanche duta la luna che é chëla a n delibrer fora da la fadies, podassede les pusser y no struscier massa, perché che podassede esser più sensiboi. Dal pont de veduda de n auter consëi, l'é chel che à a che fé col tai di ciavei, perché che l Leon l'é l sën miôr per geder na picola taeda a n'avida che i se renforze, y nce bën che fosse domenia y magari apontin saon che petenadores y barbieres no i laora, podessa esser che aede la fortuna de aer te cësa zachei che fej chest lurier, o che, nce bën che no lo fa, l'é bon de veder na picola, apont tinta eda, e de sfrutëur chësta ucajion per renforzëur chi ciavei che magari ie ede debui o magari n perdede mingol massa. Tel l 27, che la luna la é neva, l'é sëmper luna che chela e do i crescerà pian pian. Ai 28, che la luna la taca a cressere, i vën sëmper renforzé, però dapò do i taca a cressere indô coran, perché che chel che conta l'é l momënt del tai. Se n cont de tai no on dit nia tel sën del Cancher, nveze te chësc momënt ve recorde che la sabeda no l'é l momënt più propizie per i taër, perché che se podessa vegnir fora tanche n scherpin, perché che l sën del Cancher no l'é proprio l'ideel per fé l tai ai ciavei. E se jì sede listess, sapià che a bon cont i crescerà pian pian. E l sën del Leon, te la fasa che cresc, dato che a taër i ciavei li rinforza, el deida ënghe on muie a taër l'erba e fër a na vida che la fosse bela. E vel l medemo descors ënghe per l sën de la Vergin, che el vën subito do, che el dura fin a la fin del mëis, donca al 29, al 30, al 31, podede taër l'erba per la ér bela e tendra, e podede taër i ciavei, no per i renforzëur, ma per fër a na vida che l tai el stae del vers coche i ve l'ò fesc, e dapò però podede tegnir n consидerazion che chest tai, ncebën che l fajede tel momënt mior perché che l stesse, l é de fat te la fasa de luna che cresc, e i ciavei crescerà in pressa n'autra outa. E l sën de la Vergin de chisc trëi dis l'é chel che fej tiré rite i sei, e dal pont de veduda de la perz del corp l'à a che fër con la budeles, el stomech, la smilza e l pancreas, la pert bassa del fià bianch, la pert bassa del piet e i nerves. Duta chesta perz del corp, se cognede ge dër forza e les tonifichër, l'é l momënt mior. Se nveze cognede les pussër, sapià che la luna che cresc no la ve dej de grënd idamënc. L'é n sën de la rëisc, l'é n sën del frëit. El prum di de aost, nveze, la luna passa fora el sën de la stadia, che l'é chel che ne fej tiré rite soraldut i grasc, che à dal pont de veduda de la perz del corp a che fër con rognons e l'aparat urinarie, co i orghen genitei daite, co la vescia e la prostata, co la gianola surreneles, co la croseda e con i uves. Duta chestes indô da nef, se aide da ge dër bona energia e ge fër recuperër tonicità magari a chela perz dei muscoi o a fër lurer del vers indô da nef chi orghen che magari i à mingol stentà per colpa apontin de magagnes o de struscies, podede apontin ve ne prevaler de chest momënt bon per el dider. L'é dis per ge stër indô in lëngia ju a la jënt che aede tel cher, per passër bon tëmp nsema, se aede el tëmp e se no l'aede chierivelo, perché che no l'é de spes che la luna la à chi cheres in lëngia ju e che la ve dej na man a fër a na vida che la ores le sie proprio douces. L'é n sën del fior, che coche on dit podede regoer fiores per aer n bon parfum e per aer fiores da medesina da poder ve fër ju n bon té e vel beiver subito. L'é n sën de la lum e l'é ënghe chel sën che fej passër la luna da ascendenta a descendenta, e per chest vel el descors che on ja fat n'outa te chest mëis e che volessa dir che podessa esser che sie più vënt che dezenza. On fenì, ve salude, ve augure n scomënz de n bon mëis de aost e na bona sajon a chi che à da lurer, coche l'é ja stat per el mëis de messel, e se vedon l'outa che vën. Ciao ciao!